Chicos de YouTube. Hola chicos y chicas de YouTube. En este video les vamos a enseñar cómo hacer slime. Hola, slime mágico de Slime mágico. Bueno, lo que ocuparemos solamente es un ingrediente. Es como hacer slime con un ingrediente. Bueno, comenzaremos con esto. Bueno, casi Un con poco de maicena. Hay que echarnos en tu recipiente mucha maicena. Coger un poco más maicena que agua. Le echas y la tienes que echar así. Y vamos a echar agua para que se vea genial. Mira, nosotros vamos a ocupar esto. Falto yo, espérate. Echarle. A ti ya te dimos. Ya, perfecto. Y luego miren, aunque ustedes creen que no es slime, Ese es pero slime sí mágico, es. pero la... Nosotros inventamos slime mágico. ¡Poquita! ¿Así? No. ¿Más? No, ya no le eches. Tú ni cooperaste, William. Pero él trajo todo. Ah, sí es cierto. Y vamos a ocupar. Tú es la que estás echando más que todos ahí. Hilary. Ayer ocupaste. ¿Y tú también ocupaste? Ahorita. Ya no lo eches, William. Ya no le vas a echar agua porque se te va a hacer ahorita. Como... Y ya no lo voy a echar. Porque se te va a hacer. tiro el agua. Y este así tiene que quedar tu pues, propio slime. Se hace duro cuando lo agarras. Pero cuando lo tocas, tiene una se cuestión. hace duro. Miren. Está Tiene así que durito. ser. Miren. Está súper mega ever duro. Y cuando lo agarras está súper duro. Súper aguado. Y se nos olvidaba. Y una queremos que pizca de ustedes lo agua. hagan. Una pizquita de agua. Que De la azúcar. Que diga. De sal. De sal. Miráis cómo han quedado nuestros platos con tu propio slime. Miren. Miren. Nuestro slime mágico, pero lo único que no nos gusta es que se pegan las manos. Es lo que- Pero si ustedes quieren incluir un poco más como Ay, azúcar, otra vez. en nuestro siguiente de este les En enseñaremos. nuestro siguiente video les enseñaremos. Es súper mega ever genial. Genial, genial. Miren. Lo voy a dejar aquí y van a ver. ¡Wow! Miren, lo que ustedes pueden ver aquí en este video. Es que que este slime. Denle like. Ustedes pueden ver Denle que en este like. video el slime está un poquito duro. Y el slime cuando lo agarras. Es como masa, chicos. Este Miren. canal se llama Bien. Es TV612 el canal y quiero que se suscriban. Suscríbanse porque se llama TV612, como el de la crema mágica, jugando de la viburita y qué más. Me pasé Mira. de agua y se me hizo un El- poquito más duro. Y ese es el, Como podrán ver, se mueve, se mueve, se mueve y se mueve, pero cuando lo tocas está duro. Otra vez. Mira. Es que ustedes le echan mucha agua, exageran. Por eso no les sale. a mí ya me salió. A Mira. mí sí me salió nomás que se me Tenías que echar una pizca solamente de agua. De, Y si tú, de cayó. Y si sal. tú te pasas de agua, azúcar, que azúcar agua, porque si no, ¿cómo se va a hacer? Mira. si tú te pasas de agua no pasa nada, puedes echar mucho más Maicena. harina o maicena. Maicena. Esto se puede hacer con harina, maicena, incluso hasta azúcar o sal. Tú lo puedes hacer, es súper mega genial y para esto no lo vamos a tener así blanquito. Miren, Si miren. no tienes colorante puedes usar un marcador como nosotros. Rau, rau. Miren, conejillos de India, miren. Miren, esto se mueve, pero si lo tocas está muy duro que hasta se rompe. Pero miren, pero cuando lo coges está Ay, muy perdón. bien.
Este que tiene mi Súper mano. genial. Sí se pega las manos, sí se pega en el bol. Pero está súper genial. A mí no me sale. Yo Y se llama, esta es la momia del día. Es que se ve. Si ustedes lo hacen, verán que es un poco molesto que te manchen las manos. Comenzamos con un corte. Bueno, Goodbye. esto fue todo y espero que les haya gustado. Mira, Suscríbanse a mi tócale la canal. campanita y suscríbanse, por favor. Suscríbanse y toquen. Bueno, pues también tenemos un video Eso, hola, ya volvimos. de Bueno, esto fue todo por hoy. Gracias, bye. Bye. Suscríbanse y cuídense. Bye.